Hello, it's Shyla here. Thank you everybody for joining today's AMA with the Japanese community. I know it's not very helpful for a lot of you because I'm speaking in English, so I'm just going to introduce who we've got and then I'll pass it over to Tomomi, who's going to be pretty much taking over today. So we've got Tomomi from the Japanese community. She's our Japanese community lead, and we've also got Alex, who's our CTO, and Natalie, our CMO, has also joined us today. So take it away, guys. Hi, 皆さんこんばんは。Hello. Hi, this is Tomomi. Hey. Hi, Alex. Hi, Natalie. Hello. Let me introduce in Japanese. はい、皆さんこんばんは。今日もですね、多くの人が参加してくださってるんですけれども、アレックスが来てくださってますね。アプリフトの、CTO の方です。そして、ナタリーがいらっしゃってます。スピーカーのところに、お見えになってるね、顔写真が出ている方です。はい。今日はちょっと、拙い翻訳で申し訳ないんですけれども、日本語、ちょっとね、皆さんがわかるようにしていきたいと思います。よろしくお願いします。Hi, I introduce Alex and Natalie and Shaira. Great. First and foremost, Tomomi, we wanted to thank you for gathering this amazing crowd of people. The amount of people here is overwhelming, and we thank you so much. That's just incredible. はい。今日ね、皆さん、こんなにね、たくさんの方集まってくださいまして、ありがとうございます。ということで、お礼がありました。アレックスさんです。はい。So that's probably the question to Tomomi. How do you want us to structure it? And shall we talk about something specific, or we would straight up go to a question section? We've invited someone, so. はい。We are pretty much a very like beginner. They are very interested, exciting about the Uplift. They are stakers here together tonight. So we want to announce about the basic stuff, like what is we are like learning what is DAO. So we are voting the DAO. The first vote we are doing in the voting the last time. So we are introducing our community how to do it. So the very first time tonight, we want to you to explain something very basic or something very news, or what is Uplift specialty for to us, or something we want you to explain to them. So Tomomi, perhaps there's something in particular that I can explain, right, to not have me just talking at you, but addressing some of the specific questions or problems, perhaps. I think what I'll do is I'll start us off with, because I think when we had our last AMA, or whenever we have a community update, we just address it in English. So what I'll do is I'll do a quick recap of what we've sort of achieved so far and what we've got going on in terms of like all the notifications that might be coming up in our channel, and then if you can translate those and relay those to the community, and then we can go into the DAO structure, what the proposals are, how to vote, and all of those things after that. So to start off with, Tomomi, last week, what we announced is that we are looking to start an ambassador campaign where people from your community can join. They can help us run the channels
so that they're helping us to translate, because I'm sure there's people in your community who are able to translate some of the things that we say and better relay them to the Japanese community. We also would love to have ambassadors involved in helping us grow the community even further in Japan and the rest of the community there. That would be amazing. So that's one of the updates. And the other update, oh, you can explain that first, and then I'll tell you the other update. Yes, thank you. はい、それではですね、先週アップデートコールっていうのがね、英語だけなんですけれども、アップリフトの方から開催されました。で、英語の動画、皆さんね、字幕をつけましてアップしてありますので、ぜひそちらもご覧いただきたいんですけれども、今日は日本向けに同じね、まとめっていう形でやっていきたいと思います。はい。それで、まずですね、今、アンバサーダーというのを、募集しているんですね。で、アンバサーダーっていうのは、この、アップリフトの、DAO ですけれども、皆さんで、アップリフトで、日本語で伝達したりとか、アップデート情報とか、数々アップリフトの、中枢にいらっしゃる皆さんと、日本の、コミュニティをですね、つなぐ架け橋になるような人たちを今募集しています。ぜひですね、今度、皆さん、我こそは手伝いたいという方、を立候補してくださいね。で、もう一つですね、アップリフトを日本のマーケットにどんどん広げていくために、というね、グロースという成長のアンバサーダーも募集してるんですね。ぜひぜひ一緒になってアップリフトを盛り上げようという、皆さんと一緒に活動していきたいというようなことをおっしゃっています。はい。OK。Brilliant, thank you. I'm guessing you got all of that in there. The other thing that we announced last week was we launched a competition for designing a banner. So that competition, I think that it's closed now. Is that right, Natalie? The time's up for that, right? However, we will be hosting more competitions like that in future. So if there's anybody in the community who feels that they're quite creative in terms of like creating videos or and creating maybe step-by-step guides, writing blogs, creating, animations or images, if they've got those sorts of creative skills, then we'll be hosting more competitions, but also those elements will be part of the ambassador campaign. So if we can get people from the community to do things like that, specifically help us create content, that's also something that we'll find very valuable, and we'll be rewarding people with LIFT tokens for participating. So yeah, that was another thing that we announced last week, and I've got one more important one to share with you as well after that. Okay, great. はい、それでですね、次はもう一つコンペティション、競争というかですね、応募をしてくださいっていう募集があったんですね。で、今回の募集はバナーですね、広告、クリックするね、その画像データっていうのを、コンペティションで1、2、3位、デザインの、可愛いとかいい、素晴らしいものの1位から3位までリフトトークンがね、報奨金としてもらえるよというような、競争というかね、応募があったんですね。皆さんの中で応募された方いらっしゃいますか？で、このですね、応募の方はもう終わったか、もうそろそろ終わるという時期なんですけれども、これから、このようなことを次々やっていく予定ですよというふうにね、言っています。で、例えばビデオを作る人とか、ブログを書くのが上手とか、ステップバイステップでですね、ガイドを作る人とか、PDF とかね、作る人、アニメーションを作る人、イメージをね、で作る人とか、そういったコンテンツの、パーツになるようなものを作れる技術がある人に、ぜひですね、アップリフトをこれから、日本や世界に広げていくために、お手伝いくださいと。
で、その手伝って、1台、2位、3位とかね、コンペティションな採用されたら、リフトトークンで、報償がね、支払われるというか、もらえるらしいんですね。もらえるようにしますと。なので、ぜひぜひ、このようなイベントに参加して、参加するのも楽しいですしね、リフトトークンもらえるのも嬉しいということで、一緒になって作りましょうというような動きをですね、今やっています。はい、OK。Beautiful. Thank you for that. One other thing that we announced last week is what you were asking about is we launched our first proposal allowing the community to vote. So I will post it again in the Japanese community. I'll post a link to it. And what it was a new proposal where we're proposing that we can change the setup of the fees. So what we mean is, at the moment, when people unstake, they get charged a fee. We're proposing that, well, Uplift, the council put this proposal together. They're proposing that those exit fees go towards the referral fee. So hopefully that provides, what that will do is provide our referral fee with a new revenue stream. So that basically is sort of adjusting the revenue model for the referral scheme. And if you agree with that, and if that's something that you think is a good idea, you can vote yes, or you can vote no. There's also an option to not vote at all, and you can just click on abstain. So they're the three options. And the whole point of us doing this is we're giving these decisions, these fundamental decisions, we're putting these decisions in the hands of our community, because they built our community, they built our, they helped build our project, they support us. So what we're saying is, what Uplift is doing is we're saying the power should lie in the hands of the community member. So if you have Lift staked and you have staking power, anybody with staking power has the right to vote in our for these proposals. So at the moment, the one that's that we've got out is this new referral fee one, and like I said, I'll post the link in the Japanese channel now so that you can see it if you've missed it in the announcements. But essentially, that's what a DAO is. A DAO is where the community members have a say, and they're given power to vote on fundamental decisions which decide the road, for example, that Uplift is going to take. So this is an example of that, and what we're hoping to do very often in the future to become fully decentralized. Oh, beautiful. 皆さんですね、次のポイントを、お話ししたいと思うんですけれども、先週からボートっていうね、投票する、作業っていうのが、公開されているんですね。まだ今からでも投票できますので、日本語チャンネルの方にリンクが載っていますので、ぜひ、ステーキングしている人は皆さん、参加してほしいんですね。で、これは何かと言いますと、今、ステーキングをしたときに、アンステークって言ってね、解除、期限より前に解除すると、手数料がかかるんですね。で、その手数料を、新しい収入源として紹介者の人たちに還元するっていうアイデアはどうかというアイデアがありまして、それに賛成すると言ったらイエスで、もしねそれが良くないと思えばノーとで、危険というね、選択肢もあります。イエスかノーか危険で選ぶんですけれども、このね DAO というのは自立した組織というかね、コミュニティの力で、この目標というか目的はコミュニティの参加者一人一人の皆さんが決定権を持ってるんだよ。その、意思ですね。参加している人たちの意思によってこの、DAO というのが機能していく。で、ゆくゆくはもう完全に自立して分散されてね、
進んでいく。でもそこまでに、ガイドしていくっていう意味で、今いろんな議題が出ていて、これからも投票っていうのが続いていきます。で、一番最初のボート、ステーキングをしている人はどなたも参加できるんですね。で、ステーキングをしてるっていうことはね、参加権という権利があるので、ぜひ、参加してほしいんですけれども、今日まだの人はこれから、このねセッションが終わった後やってみてくださいね。はい。Excellent. Thank you so much. Okay, so that covers that. The other thing I'm doing is I'm just going to post an image in the channel, again in the Japanese channel, and we've actually simplified voting. So there's a tab on the staking platform which says governance, and that allows you an easy access to the same link. So you can access any of the voting proposals using the link. Sorry, my voice is going. Using the link on your staking platform. Okay, so I'm just going to post that in the Japanese channel for you now. I'm just trying to download it so I can post it on there. Lastly, the most interesting thing, we've launched just last week a very exclusive opportunity for our community. So you are able to, if you have 10,000 LIFT staked, you have the opportunity, and have passed KYC, you have the opportunity to participate in a seed sale funding round. Now, what that is an exclusive, like I said, an exclusive opportunity for people who are staking large amounts to participate in a token raise, so a sale of for a project at a very opportunistic price. Okay, so it's before the seed sale funding happens before the IDO sale. So how you've got to imagine it is that you would get a more favorable price at seed sale funding than you would at IDO funding. And it's a very exclusive opportunity. And that is why it's only available to our people to our community members who are staking a large amount. This way, what we're doing is we're providing value to those people who are staking a large amount. We can attract more people to stake a large amount, because everybody knows the more that is staked, the better impact that will have on price overall as well for the LIFT token. So we're trying to provide value and something unique for our larger token holders who are staking. Okay, so staking means, you're committed to us because you're staking. So if you would like to participate in that, then you need to fill in a Google form. And once you fill in that Google form, you will then have to sign a contract of secrecy, an NDA, to say that you won't tell anybody, that you won't disclose any information about this deal, because the project that is giving us this opportunity would like to not announce it. Okay, so we're trying to save that information. And also, once we have that back, then we can give you further information of how you can participate in this exclusive round. The only thing is that we have a very short window. So it's only about, I'm guessing, Alex is going to have to confirm, but we're looking to close this seed funding round within the next 48 hours. So we're hoping, if you are interested, that you contact us very quickly. I will send out, again, post the link for the Google form in the channel for you, for the Japanese community, so that you can start filling in the information if you need to. The minimum investment, for this IDO, for this seed sale funding would be 5,000 BUSD. That's the minimum. And the maximum is 10,000 BUSD. And you must note that it's not a lottery, and it is fast come, fast serve. So once the allocation runs out, that's that. We can't
it's not based like a lottery like our IDOs are. So yeah, if you could communicate that, and in the meantime, I'll post a Google form in the community, Japanese community channel, so that they can access that. OK。はい。そしてですね、最後に皆さんにアナウンスがあります。テレグラムの方にも、こちらのですね、英語でアナウンスさせていた、アナウンスがね、されているんですけれども、エクスクルーシブラウンドっていうか、ラウンドという、エクスクルーシブチャンスっていうのがあります。大きいというかね、大量のステーキングをしている大口の方に、優遇措置というかね、あるんですね。で、今回すごくユニークで面白い、試みがされてまして、次の IDO が始まる前に秘密保持契約を結んで、1万リフトトークン以上をステーキングしている人、条件ですね。そして KYC をパスしている人、この2つの条件を満たして、で、大口ですね。大口の優遇なんですけれども、シードセルって言ってね、IDO がまだ種の状態の時に、超優待価格っていうんですかね。で、参加できる権利というのがあります。で、これ、次の48時間以内にもうクローズしてしまいますので、興味ある方っていうのは、今すぐに、今、日本語チャンネルの方に、リンクを送りますので、参加したい方はしてくださいねということなんですね。で、条件は1万リフトをステーキングしている以上、1万以上というのと KYC、そして、ミニマムの参加が$5000、5000BUSD になっています。で、最大は1万BUSD になってるんですね。で、なんでこれをやるかっていうと、ステーキングをたくさんしてくれると、コミットメントですね。リフトをその分ね、ロックするっていう意味、ロックというかね、ステーキングするんで、そういう人たちに、楽しく、優遇、より多くの人がもっともっとステーキングしたいと思ってくれる方が、リフトの価値が上がる、リフトのトークンの、値段とかもそうなんですけど、リフトの価値を上げるための、一つのイベントなんですね。で、コミットメントしてくださる人に、で、これ、秘密保持契約を結びますので、どんな内容かとかは一切話せないことになっていますし、IDO の前にですね、情報が漏れてしまうと、うまくいかないので、そこは要注意なんですね。契約で縛られますけれども、今すぐに、参加したいという方は、Google フォームにメールアドレスを入れて、必要事項を書いていただくと、メールで送られてきますので、どうぞね、なさってください。で、これ、限定枚数が決まってまして、秘密保持を結んだとしても、売れたら最後ということで、必ず買えるってものではないですよ。先着順にもうそれで終わりっていうね、先着順でやっていきますっていうことなんですね。で、このように、やはり面白いことをユニークで価値を上げる、というのを、これからもいろいろやっていくんですけども、その一つの試みというのがね、こんな風に、あります。なので、ちょっとね、大口の、方はぜひね、参加していただければと思います。はい、OK。Perfect. Thank you so much for that. So information for that has been posted in the Japanese channel. If you scroll down into your Japanese text channel, I've posted the Google form as well as more information. I've also posted the photo or image even to show how you can vote using the UPLIFT staking platform on any new proposals. They will be updated there if you click on governance. That takes us to the end of our updates, and I was hoping at this stage, Tomomi, that we'd be able to open up for questions from the community. So if you could ask them if they've got any questions, and we're happy to answer them. それではですね、Google フォームとか皆さんですね、投票するためのね、写真とかね、インストラクションとか、日本語テキストですね。この今のセッションじゃなくて、ジャパニーズっていうね、方に、入れてくださってますので、後でね、終わったらそちら、ぜひ、参考にしていただければと思います。
で、何かね、質問とかありましたら、私たち答えますよって言ってくれてます。で、今回のこのアップデートの情報だけじゃなくって、アップリフトに関すること、質問とかね、応援とか、何かある方がいらっしゃいましたら、ぜひね、手を挙げていただければと思うんですけれども、皆さんいかがでしょうか？質問とかありますか？Kako, I've accepted their request to ask a question. I think they've just got to grab the mic and then they can ask the question. We Japanese are very shy, I think. Oh, he's gone away. Okay, there was somebody who wanted to ask a question, but then they didn't. Is anybody maybe asking you any text questions in the Japanese channel? In the text, if you click on the actual channel, I think there might be people maybe asking questions in there. はい。皆様、何か質問がありますか？はい。We Japanese channels are pretty much like say hi, hello. So many Okay. messages there. Like, hey, like, Atsushi's got a question. あつし、どちらにいらっしゃいますかね？はい、クエスチョンありますか？ Yay! Hello! はい。話しても大丈夫ですか？はい、ぜひぜひお願いします。現在デイジートークンはい。をロックされている部分、うんこれがどうなるか、近々案内がありますかっていう。Oh. About who bought the pre-sale for DAISY tokens? Will you announce about what is the new news about the locked vested token for DAISY? Any news Yes. about that? So I cannot tell you about news, but I can inform you for sure that there are a lot of developments when it comes to that, and I don't have power to announce any detail, as I would be breaking all of the NDAs that I've signed. But it's all there. It's getting ready, and it's gonna be a fun and hopefully a profitable program for you guys. Wow. Thank you so More much. than that, it would mutually benefit both that secret project, right, and Apple. Oh. Wow. はい、アレックスの方からですね、質問、答えがあったんですけれども、たくさん開発の方はですね、本当に、今進んでまして、ニュースはたくさんあるんですけれども、まだ皆さんにお知らせできる、許可っていうかね、状態ではまだなくって、お話しできないんですね、詳細が。ただ、一つ言えることは、皆さん、デイジートークンロックされている、その分に関しても、とても利益を生む、とても、利益を生むような、プロフィッタブルって言いましたけれどもね、ものになっていて、で、デイジーにも、そして、アップリフト側にも、とても、ベネフィット、利益っていうかね、メリットがあるものに、なっていると言えると思います。なので、ぜひアナウンスを、楽しみにお待ちくださいということでした。ありがとうございます。3月にお会いしましょうとお伝えください。はい。Thank you so much. He said, see you in Dubai in March. Yeah, I can't wait. I can't wait. I would love to see you guys. 待ち遠しいです。Any more questions? 何か
質問とかありますか？なさそうですかね。あつしさん、もう一言ぐらいいかがでしょうか？ありませんか？ Oh, I I think see. they are very shy. That's okay. At least they know who they can go to now if they want to ask questions. あつし。I'm not sure Sorry we about can that. question. はい。あれ、あつしさん。There's somebody else. And Emily K. 誰かいますかね？あれ、ちょっとごめんなさいね。初めてのことでね、使い方が。Hi, hi. Can you hear me? Hello, yes we can. はい、ともみさん、こんにちは。はい。先ほど、大口であったら、何かそのキャンペーンに参加できるということだったんですけど、例えば、始めたばかりの人とか、最近ちょっとジョインしたばっかりの方に、何か、同じようなとは言いませんけど、似たような感じで、このキャンペーンに参加するようなことっていうのは、もうチャンスはないんですよね。もう、その大口のアカウントしか、それにはチャンスがないという感じなんでしょうか。そうですね。一応聞いてみますけれどもね。お願いします。はい。はい。Thank you. Emily asked, is that this seed sale disclosure that only the large amount of staker can join, right? So, do you have any exciting project we can join, even the small amount of staker, or just newbies to join Uplift lately? So we want to join. Yeah, I just joined, and then I found this fantastic offer, but unfortunately I just joined, so I have no preparation. Like, I believe that many people, some of the people is like us. So, I just wondering, I just ask you, is there anything that, we can still join, to get some excitement from your project for this time? I hope. I guess let me answer it. So, first and foremost, thank you for this question. And let's talk some details about our plans. Currently, we're negotiating with one project in a gamify field. We need to resolve a legal situation with him, because as we have noticed, a lot of crypto people are not that legally versed, and unless it's all perfect on that side, we need to sort it out, and then we would be able to conduct the IDO with that. So that's like the pipeline. And there are also a couple projects that we're talking to or signing, but again, I cannot disclose anything. But hey, I'm sure more would come soon. Now, kind of elaborating on the question. So recently, with the Bitcoin market going down a bit, having a small crash, a couple of projects are wary to conduct the IDO right now. It's been like the mood of last week or so. But as we are growing back up again, as Bitcoin is looking definitely stronger than a couple of days ago, they should be able to this project should be able to get more confidence themselves and hopefully conduct the IDO. Perhaps I'll let Tomomi translate that, and after that, Tomomi, I would like to address why is the minimum amount so large for the current position. Okay, thank you. Thank you very much, Alex.
Thank you. このね、質問、本当にありがとうございます。で、まずですね、詳細、この、大口のね、先ほど案内しました1万トークンを、ステーキングしている人しか参加できないんですかって、他にもね、何かありますかっていうことで、他にもあるんですけれども、今の時点で、紹介できることがないんですね。で、一つ、ゲームファイというね、もので、分野のもので、準備中のものがあります。で、それは、リーガルっていうね、法的な、調整っていうのが済めば、IDO として、進んでいくんですけれども、そのね、調整中ということで、次のね、プロジェクトも、その他にもいくつか、サインというかね、進めようとしているものっていうのが、今すでにあるんですけれども、ちょっとね、まだ今日という意味では、皆さんにね、案内できるというところまで行ってないんですねっていうことなんですね。で、もう一つ、最近のニュースなんですけれども、ビットコインをはじめ、暗号通貨っていうのがクラッシュって言ってね、値段が5ポンド下がりましたよね。皆さんご覧になってますか？で、そのクラッシュで値段が下がってしまったので、IDO のね、そっちの、プロジェクト側の方ですね、やりたいっていう方も、1、2週間、ここね、ちょっと様子見というかね、様子見ムードらしいんですね。なので、もうちょっと暗号通貨の方がゴーンとね、上がってき始めたら、どんどんね、より、なんて言うんでしょう、自信を持ってね、その IDO の、実装というかね、準備の方に進んでいく、プロジェクトっていうのが、どんどんね、紹介できるんじゃないかっていうことなんですね。で、じゃあ、なんで次に、このね、今回の大口っていう方はね、どうしてその大口なのかっていう理由を、続いて、説明したいと思いますっていうことなんですね。はい。Okay, and I should probably address the 5,000 BUSD situation. Should I? Yes. So the answer to that would be when we negotiate to participate in a seed/private stage. Usually, projects they open this investment round only to huge funds. And only to big partners, friends, family, advisors. And why is there a division between private and a public rounds? Because the token behaves differently, and private/seed participants they tend to also behave differently according to a market. Right, so when we stroke a deal with this secret NDH project, this is what they've asked from their side. They've asked like, hey, this is supposed to be for the higher level investors/stakers. And that's the minimum amount that we require. And as it's a seed/private, this is what we got. Moreover, of course, we're going to be doing a lot of IDOs and exposing the public round. But we also wanted to provide something special for the top stakers in our platform. And that's the way how we managed to do it. ではですね、次は、どうしてね、このミニマムが$5,000っていうね、独占的なっていうかね、その一番最初の、IDO の前に、プライベートっていうのをやるかなんですけれども、この、プロジェクトですね、と、協議をしている段階の時の話なんですけれども、もともとこのプロジェクト自体がですね、機関投資家とか、その、家族とかですね、お友達だけみたいな、本当に限られた人だけの、投資を目的としていたものらしいんですね。で、それを ID をするっていう話になったんですけども、これをね、プライベートでやるか、公開でやるかっていうと、そのマーケットに、アドレスっていうか、マーケットにね、
なんていうの、公開していくのがなんか違うらしいんですね。はい。で、なので、この ID をね、するときに、このプロジェクト側の彼らの方から、これは高いレベルの人たちを、ターゲットにしているというかね、いうものなので、最低を5000ドルとか、最低というのを設定したいというふうに言われたと。なので、大きくね、ステークしている人たちに、よりいい条件で、紹介したいということで、この話になりましたということです。はい。OK! はい。Okay, it looks like there aren't any further questions, so I think we can wrap it up with that, and at least the community know where to go now. So there's two ways you can contact us. I mean, obviously you can always contact us in the Telegram channels and things, but we are hoping to open a second. I think it would be wise to open a Japanese Telegram channel as well. So that's something that we will look to do. You also have your very own Telegram channel, Discord channel with the Japanese flag on it within Discord. And what I will try to do is every time I post an announcement, I will post it in the Japanese channel, hoping that Tomomi or somebody from the Japanese community can help me translate those. That would be really helpful if we can have somebody help us do that. And thank you so much, all of you, and Tomomi for arranging this and being such a great community member. I'd say you're an ambassador in your own rights, because you have gone such a big gathering for us here today. Considering it's gone 10 p.m. at night in Tokyo is extremely impressive, and we're really, really humbled with the interest that you have shown. So thank you so much. We appreciate each and every one of you for turning up and connecting your downloading Discord, connecting to your Discord, making sure you're on the right channel at the right time. We are truly humbled, and we're really, really proud that we have such a great community, especially a Japanese one, of such of such caliber. So that's amazing. Thank you so much for all of your support, and hopefully we can do a lot more of these in future. Thank you again, Tomomi, for everything that you've done, and thank you again for the community for joining us. Okay, let me translate. 皆様ね、今日は質問とかね、本当に、ありがとうございました。で、テレグラムとかこのディスコードのね、日本語っていうチャンネル、日本語で誰もが投稿したりできるんですね。で、これで相互方向でコミュニケーションができるという、ものになっています。で、私自身が投稿するものは英語になってしまうんですけども、日本語のチャンネルでは私ともみとか、皆さんのね、ボランティアで翻訳できる方、ぜひね日本語にしたりとか、皆さんが翻訳機使ってね、やったりとかっていう形で、これからもこのようなセッションとか、またコミュニケーションっていうのをね密に取っていきたいと、またねこういう感じでやっていきたいので、ぜひ参加していただきたいと思います。で、日本の時間で夜10時以降で、本当にねこのディスコードっていうのをダウンロードして登録して、で時間にねこれだけの人が参加しているというね日本のコミュニティの本当に堅実でねきちんとしていて、本当に誇りに思う。こんな皆さんと、コミュニケーション取れることがすごく本当にありがたい。なので参加してくださった一人一人皆さんに感謝を伝えたいと思います。本当にありがとうございますということなんですね。はい。では、Thank you so much. Thank you, and we'll definitely see you again. Thank you. 皆さんありがとうございました。はい。それでは引き続き日本語チャンネルでよろしくお願いします。Thank you so much. Thank you. Bye bye. Bye bye bye.